Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi kari a heri libimakandra fu teki a covid koti, a coronavaccin, fu kibri yu skin, fu kibri yu famiri, fu kibri trawan taki covid no panya go moro fara. Presidenti e sori den borgu taki den no mus meki spotu nanga corona covid. Presidenti e sori taki kande wi fergiti, ma ensrefi Chandrikapersad Santokhi te nanga dei fu tide ai firi a maka fu covid di a ben kisi wantu mun psa. Na BOG, Openbare Gezondheidsdienst, presidenti kari kon inisei kan ferstan den aksi aksi, datra aksi aksi, bifo a kisi a spoiti. Baka dati presidenti ben tan wan 15 minut so fu luku ofu a spoiti e wroko, efu a no e wroko, efu ai firi swati, efu na gefo, efu na san. Presidenti aksi a heri libimakandra fu teki neti meki dei fu no kisi covid. Moi ana, mofo noso panyi, wasi anu, nanga no peti nanga trawan. Spesrutu now ya so di covid meki pransun, covid kon nanga en heri famiri a wi tapu now ya so. Dati meki granlanti abi a plekti moro ete leki tra fasi ini tra ten fu teki neti meki dei fu kibri a pipel. Presidenti sosrefi opo a tori, kruderi nanga trawan taki luku, ma efu yu teki a spoiti, efu yu no teki a spoiti, ensrefi ben kisi covid kba, dan efu a mus ben teki a spoiti, efu a no mus teki a spoiti, dati ben de a bigi aksi. Ma datra sori presidenti taki a kan teki a spoiti. Presidenti wani taki na kba fu yari a heri libimakandra mus teki a covid koti, a coronavaccin kba. Moro srefi presidenti aksi fu pasensi nanga hori makandra, no bruya nanga makandra, bika covid a wan sani di grontapu no ben sabi. Iniwan sma kan kisi en, iniwan sma kan dede. Moro srefi presidenti e sori taki efu wi teki a spoiti, dan wi kan go moro fara leki wan gesontu pipel di kan opo wi kondre soleki fa wi ala wani. NL, Nationaal Legre Sudati Orga fu Sranan, bigin fu 3 mei abi nyun tiriman. Kolonel Henry van Axeldongen, presidenti Chandrikapersad Santokhi poti en leki solanga teki presi bevelhebber, tiriman fu NL. A e kon ini na presi fu Robert Karto di Kromo, di e go nanga pensyun. A team fu kolonel Van Axeldongen abi moro fara luitenant-kolonel Werner Kiwasen, Ashok Jagdeo, Franklin Blokland, Petrus Wasimin, Bob Mangal, Lea Haines Perez nanga Marvin Blokland. Presidenti ini a fasi di a abi, a wroko di a abi leki opo edeman fu sudati, taki a nyun team di poti sa opo a pasi di granlanti wani waka fu opo wi kondre Sranan. NL, Nationaal Legre, yu no man fu denki wi kondre sondro NL, bika a safety nanga opo fu a kondre, yu sa taki de na a anu fu NL. A nyun team moro srefi e waka ini a lin di ministri fu Sudati Afersi abi fu waka go moro fara nanga sudati nanga sudati libi. Moro srefi presidenti sori den taki all eyes on you, ala ai nanga ala howpu de tapu a nyun team fu Nationaal Legre fu hori baka gi granlanti, fu hori baka gi kondre nanga pipel. Presidenti ben naki anu gi bevelhebber Karto di Kromo di e saka, sosrefi den komandanti di ben hori baka gi en ini a ten di a ben duru e wroko sensi granlanti disi kon sidon. A pisi oto dan fu Dordrecht Krosbei fu a sroisi na Kommisarisi Turco pasi, na Jagtlust, na Kauna. Eresi a sa opo baka fu oto rei go pe den go efu den kon. Freida 23 fu april di psa, dan a pispresi, a pispasi di wi kari, ben broko sungu gwe na anu fu den hebi sibibusi di fadon ini den dei di psa. Noya so, wrokoman nanga man di abi anu ini a tiri fu a meki fu a pasi disi, den poti wan 40 futu container di den hori nanga wan kraka na en ini bere, so meki oto kan rei na en tapu. Noya so, dan santi poti kba fu eresi a nyunsu sa panya taki a pispasi Otodan, krosbei fu Jagtlust, Commissaris Turco pasi, sa opo baka gi oto. Ministeria fu Openbare Werken makandra nanga kommisarisi fu Kauna teki neti meki dei, bakra taki met man en macht fu a pisi Otodan disi ben kan meki so esi di a kan, so meki oto kan rei kon go a gi en. Granlanti Koranti e tapu, esi esi baka, tan bun.